Ó foóila ekkán eré Tumininggar te interview goré deri ítarar Mog bagiye, Mog media ókkole. Bojumoji Tuminang, toi Busidong mazé de bicí maramari soler, toi Moge genocide gorér buli hoiyóre duniyaiye endilla suaim ókkol, pabondi ókkol lagat de asé. Eke hondilla óibo hoiyóre sual gorér Mogor media ókkole. Toi musolmanor Busidong ma gór bari furai de félaiye, sekkun naiye buli hoór, 17 tarík keén hoór. Toi eke hondilla óibo hoór. Íta hoódde musolmanor satinco mane ki Ariba iskul furi giyé de ekkán. Mogor thuoror kiyang, Mogor ogin egin, military ye furai diyé de Mogor gór, Mogor gór fara furi aiyóre, boiyare baijje musolmanor gór dó furi giyé goi de, eke Moge furai diyé de no hoór. Buijjó na? Toi duniyaiye te endilla hoór, suaim gorí Mogore yó genocide lagai dito sar. Íta hoódde endilla ekkán hoódde dec azad óibar thaimor mazé endilla hoódde bout dóilla enzam ókkol aibó, eke hoódde kenza gorá foribó, boddac gorá foribó. Hoódde toi musolman hoódde pidulu de ítarare basaibálla tuáñra te agottí kucíc gorón no accíl né? Íta hoódde añára ítarare age dhul baijja baijja farar mazé huá bailam. Tuáñra fara feli zogói, tuáñra fara feli eri do. Hoódde ítarar zok de musolmanore hoiyum, hoódde Mogore dó hoiyé de, otoni Mog asé de, eginore dó hoiyé de, hoódde no nele de thani thani goti Mogore goti bair gorí endilla gorí nela foijjé hoódde. Kiyólla hoódde mori zaibi lorair mazé, hoódde military loi Mog bagi loi lorai gorér de re. Tuminingge zuab de diya media re. Toi tuáñra te Rohingyar murubbi asé de, Rohingyar leader asé de, ítarar loi toi zuhazuk gorí, tuáñra loi ítarar loi toi boithok boiyóre tuáñra te egán báñga foitto falla. Tuminingge hoódde Rohingya hoódde eginor murubbi horé, Rohingya hoódde eginor murubbi nái hoódde. Musolman hoódde eginor, Rohingya hoódde eginor murubbi horé, eginor murubbi nái hoódde. Murubbi hoi hoódde social mediat hoódde fúnidde hoódde ítarar hotá hoódde pablike no mane. Buijjó né? Rohingya te murubbi nái hoódde, Rohingya te mazi nái hoódde, Rohingya te matá nái hoódde. Ótolla báfa dó óito no hoódde. Honó ekkán dec azad óite, honó ekkán decólla aile maramari goitté endilla bout dóilla enzam ókkol aibó. Hoódde ítara añára hoódde dec azad gorí faile hoódde zegine Mogor mikká mate, ítarare hoódde ukká dhaham diyum, farar dhoóñralle diyum. Hoódde endilla di, sengum diyum, rengum diyum, en gorédde. Buijjó né? E Rohingya ókkol tabbe gorógoi. Añárar Moge zodi Arkan dec azad gorí faile Rohingya hoódde eginore e zobinor hók diyum yián no hoór. Arkanor Mog bagiye zodi military eginore duñrai yián Arkan dec buli hoile, yián amar zobinot musolman, bedini, kafer zedúkko de, koum asé eginore bekkúnore ekku dhoilla hók diyum eilla no hoór. Añára decór, añára te cúzare gorí yián añára te fisán gorá foribó hoódde. Ítarar murubbi hoódde egine hoódde Bangladecót zaiyóre hotá hoilé hoódde ítarar pablike hoódde ítarare duñra hoódde ítarare no mane. Ítarar koumore ítara no mane hoódde, ítarar murubbi horé, ítarar hoódde murubbi nái Rohingya hoódde, Rohingya koum hoódde íbar murubbi nái hoódde. Buijjó né? Tuminingge ye media olaré zuab dedde. Toi bála buzí sógoi. Zai dec bidecór Rohingyar media hoi, Rohingyar murubbi kóla din bekkún dhahait ókkol hoódde. Rohingya te murubbi nái hoódde, Rohingyar koume duk fadde, Rohingyar koume guli háiye de, Rohingyar koume fara furi giyé de, Rohingyar koume bát hái no fare de, egin ola honó uggúa sinta gorédde endilla uggúa murubbi, honó duniyait ítarare fikir gorédde Rohingyar koumor murubbi nái hoódde, neta nái hoódde. Dec bidecór mazé Europe country zaiyóre fet fuzari gorédde egin Rohingyar murubbi no hoódde. Rohingya ókkol koum hoóde bati murubbi nái hoódde. Rohingya koum hoóde bati leader nái hoódde ítara. Mog bagi Tuminingge. Are zargare te añí leader, añí president, añí brother, añí te tanki ne hoiyóre te zargare te leader gora de eginore Moge no do gone, sarang to no gone ítara. Nai hoódde yián no sóiyi. Mog kafer uggúa moijjé hoilé moto statement bair goré. Toi nai hoi faron mane ki, ítara Moge ítarare kini félaiye de, dec bidecor leader ókkole de tarare thiañ diyóre kuñror galor mazé cóoror añddi di bon gorí raikké, bon gorí raikké de dóro na. Ótolla Moge endilla gola thani media ola do Tuminingge do hoi fare dua. Rohingyar koum eginor murubbi nai, Rohingya eginor neta nai, Rohingya eginor mazi nai, Rohingya koum igínolla matoiya nái hoódde. Matoiya nái mane ki, dec bidecót zanoiya nái mane ki, e koum igínore zainle mone hoile mari félaiyum endilla ar mani. Hóde Mamra Fatiri killa ki okto asé de ere hóde, añára Mogor aza azi mazé agiyé de ya hóde ere ni, hóde ya hóde zulum nor. Ya ki okto Mamra Fatiri killar fottí farate sanda mager, fottí farate fuain mager, Mog bagi, soil mager, thiañ mager, fottí farate. Íte ere hoitó ki hoó sogói, egin bóle cánti gorí félaiye. Añárattú hóde ítarare bangile bana forok, ítarare zeén diya forok, añárattú zainle mone hoile añára diyum de hoódde. Ódore Mogor zulumor aikkóma hoódde. Ya Busidongor mazé edúggo manúic mari rastan nela félai. Sire sire faiyé de, eginore hótom gorí di félaiye, fúrai di félaiye manúicore. Edúggo manúicore mari félaiye de, koum igínolla matoiya buloiya nái hoódde. Te Rohingya koum ibá zodi matoiya nái, buloiya nái hoile koum ibáre fúrai feli fare. Dahér Mog bagi asé de ibá, mani endilla edduwa. Tuáñr góror mazé zodi tuáñr fuain inde duk fa, tuáñr fuain indore oinno maincé mare dórer, bafe zodi ma baf hóde, koumor murubbi, lidar hóde, eginore murubbi hóde, tuáñr fuain indore maincé mari zaile goi, to bafe zodi uno hoile, te ei fua ibátte baf nái de, ma nái de endilla no, te zargói fua ibár dam nái de endilla ari, Rohingya koumore maro. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó gurur bái, bála asó né? Allah bála rakók, alhamdulillah, Allah cúkur. Yián tu duwá báiye zate hotá hoi aiccí, Allah rahmot gorouk. Hotá hín ma añí emmot. Onora dui báiye ziín hotá hoi aiccí, hín ma añí emmot. Añí Saudi Arab hoiddé. Ehón tuáñra ziín hoiyó hín, ziín añí hoiddé hotá hoiddé hín. Toi maincé ehón decót zaibálla kiyé nosár? Ar báiye hoiyé mana? Kiyé nosár? Thiañ dito hoilé kiyé node? Hítara ere ze decót giyé de, mata zaibálla sár. Toi bái, eggúa hoiyé hoddé, añáttu ere kiyé nai, beggún Bangladecót. Toi Bangladec yián tor zaga naki? Eggúa hotá ar bái, hoiyé hoddé fúinnom. Tuáñra kilip fúinnom, tuñí tinnán lamaiyó, uwá tinnán na sairgán lamaiyó, tinnán. Te alhamdulillah, decólla de niki, maincólla de niki, ma babolla de niki, farailla de niki, decólla, dec rokká goríbolla diya foredde. Te aijja ho bosór óiye, itará manúic hono zai, ere fúñro, roido bizer, zorot bizer, roido furer, engoror, forer, roido, hono uggwá maincé fiddi no sar de no niya bái. Yián no saibo de añárar koum, yián ma razi nai. Zafor Kawale to milai are, Kasim sábe to milai, Bi Zafor, Bod Zafore to milai. Zedún ore dóngco goijjé, beggún koume goijjé de. Koume Mogor gulami goríbolla saá, kintu nizor koumottú faáti uçí are decóre alok, decóre sádin goríbo de, decór kanun, kanunore thík goríbo de, íba no saá. Toi keén goittám, haré hoittám? Iyattú aró musibot ar asé né, ehón Busidong, Kepurudong, falana, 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 fulan, fulan, kullu. Mane beggún rasta niyalai diyé de né, Moge. Tor de Mog bagile aró gom hoddé manúic. Toi Assá bái, ende hoçé zaito bái? Mui hoómodde Assá nilai zaibolla hoómodde kuar zoggu, tuáñra bout din saila de, tuáñra maincé sabun no der. Dur gorí nile zar zar decót te aái zagói, zagói Saudi Arab aái zagói, ikká aái zagói, zagói, osubida nai, furai giyói. Hé, hoómor, mottú endilla hoito mone hoór. Toi noóile manúic de sá ura no goré, ene tuáñra manúic sá fai fara no goittó né. Miyala fuain hoto cúndor beçi ain Bangladecót aái giyói, furai giyói. Tuáñra Bangladecót beggún zogói, héçe zai morogói, noóile marogói. Kintu no goró bái. Bibinno decór mazé añárar koum asé, hoiccá boin asé, Allah dile tuáñra añára buro ói giyó bái. Añárar fuain asé de ine Bangladecót, ere nai. Añára buijjá buri duwá manúic asé de bái, Modina Córif. Toi dua háir gorí ro bái, beci dua gorí, fañs ottó no dua gorí ro bái. Te ehón decót giyé goi, ere Mog bagir bolbol óile, abar mane fisóttu zaiyóre zafai forile, Mog bagire niyalai faribá né tuáñra, añára no fariyum. Yé hé duromma bafir diya baiya. Eénottú mazé mari no gole no zar. Añára lidar hoódde no ni. Tuáñra aiyó baiya, añárattú sasaman asé, tuáñra añárattú logai sasaman. Aiyó fúañti mili zuli beggúne goli, gorí. Te honikka to no fúno bái. Beggúne Malaysia zaite hoilé ehón bosór buthókkán furai zagói. Indonesia zaite hoilé buthókkán furai zagói. Europe, America zaite hoilé buthókkán furai zagói. Honikka hono pilene zai faredde no óiya. Ettú oddók morer, oddók foñsor goi endilla ari. Toi koume de no buzér, ó bái, koume de no fúner. Toi yián keéngorí hoiyúm añára báiya. Añára báfidde, ire báfanar mazé báiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.